Komið blessuð og sæl, við erum velkomin með okkur hérna í Hvíta Máva. Það komin gestur, hann heitir Sigurður Guðmundsson, verslunamaður, fyrirverandi bæjarfulltrúi á Akureyri, kallaður Siggi Gúm, af hans var líka kallaður Siggi Gúm. Við ætlum að spjalla svona lífið á tilveruna, hann selur útlendingu meðal annars, minjagripi, lunda og fleira og fleira. Það séu að verðstu velkominn. Takk fyrir það. Verslunamaður eða kaupmaður? Verslunamaður. Akkur ekki kaupmaður? Ég vil að veit það, ég minnst bara verslunamaður einhvern veginn svona almennara orð heldur en... Kaupmaður? Kaupmaður. Er kaupmaður sá sem að kannski á allt sem hann að sýsla við? Eða verslunamaður kannski meira í þjónustunni? Nei, þetta ég hef alla tíð verið svona á móti svona öllum titlum, ég hef aldrei vilja vera kallaður einhver stjóri eða framkvæmdastjóri eða forstjóri eða eitthvað, ég bara verslunamaður. Já, já. Og þetta svona eiginlega bara almenna skilgreiningin á því hvað ég að gera. Sigurður Guðmundsson eins og afi. Já. Siggi Gúm. Já. Það var fín búð. Já, frábær búð. Já, og það var frábær. Ég raunin bara besta búð sem hefur verið til og Akureyri. Já, ég geti vel ímyndið mér það, hún náttúrulega gladdi í ungu kynslóðinni. Já, já. Hefur aldrei dottið í huga að það opna svoleiðis búð? Nei, ég held að sé bara þessi tími á þannig verslun, svona litlu sérverslun og það sem er þessi mikla persónlega þjónust og annað. Ég held að þetta sé rauninni bara því miður að líða mikið undir lok. Mm. Þetta allt komið í þessar keðmyndanir og annað. Þannig að þessi persónu einkenni sem var á svona smásöluverslun er alltaf að dvína sem er náttúrulega algjörlega ömulega þró. Já, já. En það sem þetta snýst náttúrulega orðið mest tími dag er náttúrulega bara lægra vöruverð og takmarka þjónusta og við erum svona kannski búin að tína því sem okkur þótti hvað að vænst sem voru með þessar litlu persónlega verslanir sem við Já, svona við litlar búðir sem að það sem hún þekkti kaupmanninn og Yngvi hafnabúðinni farinn og fyrst þetta er hérna allar þessar verslanir sem voru svona fallegri minningur. Já, en þú ert ekki bara með sko verslun og Akureyri? Nei, ég svo með þrjár í Reykjavík, búin að vera þar síðan árið 2000. Já. Það opnaði fyrstu verslunum mínum þar. Þannig að hérna. Svo er ég búin að vera með svona rokkandi hér og þar. Þetta svona frá fimm búðum upp í 7, 8, 9 eða svona bara milli ára hvernig maður spilar. Hvernig búðir varstu með það? Komum við með 7, 8, 9 búðir? Sko þá var ég sem með held ég fjóra búðir á hérna í Reykjavík. Einn á Ísafirði, ég var í Hveragerði og jú, tvær hérna og eitthvað fleira, það var pínu flókið, sko. Voru þetta þá allt svona ferðamannabúðir? Já. Selja sem sagt, sko, svona minjagripi og handverk, íslenskt handverk? Bara þetta velna klingur sem er út um allt, sko. Ef maður kemur hérna labbar í miðbæinn og ég hef engstar í fólk, þá er það fyrir utan þína búð. Já, það er eiginlega bara stærðin. Þannig er náttúrulega skín alltaf sól, sko. Já. Við náttúrulega erum ekki með eitt á móttokur, ekki sem skikjar á sólina. Svo eru náttúrulega alltaf með þarna eitthvað út til sem eitthvað er að trekkja á, hvort sem tröllinu, íspinnir eða eitthvað annað. Já. Og það er bara líf. Já. Og er það það, sko, eins og þetta tala um, þannig er alltaf eitthvað til að trekkja, tröll eða íspinnir eða eitthvað. Er það það sem þú ert alltaf að hug Ég reynda verið, held ég í því bara held ég mest alla mínu tíð að reyna að gera bara svo ég get hvort það sé þessu eða einhver öðru að það er að gleðja fólk, sko. Og hérna, ég aldrei kunni að stilla út í glugga, sko, það kann ég ekki. Þannig að það betra að vera með eitthvað svona prop sem maður getur bara ítt inn og út svona. Og selst úr glugganum bara? Já, selst úr glugganum, sko. Já, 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 já. En þú ert í gamla apotekinu? Já. Akureyri apoteki? Já. Gott húsnæði? Það eru frábært húsnæði, sko. Það er, hérna, ég sem tók við því þegar apotekið lokaði á þessum tíma. Það var ég svona milli starfa í rauninni þannig séð, sko. Eina skiptir sem hefur verið atvinna, sem maður segja, sko. Það stóð nú mjög stutt yfir, held ég viku. Það hérna, var nýbúið að tæma apotekið. Ég var að sjó á þessum tíma og labbaði hérna framhjá og ég mani, ég átti ekki krónu í vasanum, sko. Og vissi að þetta var laust og labbaði bara upp kaufleg og gerði hérna örstuttan samning.
bara til einhver þriggja fjara mánuð og hérna og svo byrjaði bara boltinn að rúlla í framhaldi af því sko. Já, átti þá kauflegið þetta húsnæði eða? Kauflegið átti húsnæði, já. Já. En hver átti í dag? Ég átti í dag. Þú átti í dag? Já. Já, já, já. Hvernig gengur? Heyrðu, það gengur vel núna, eins og sem búið að vera eins og öllum rekstri, þetta er upp og niður. Já. Hvað veldur þá að þetta sé fara að ganga betur núna? Það náttúrulega bara yfirflot af ferðamennum. Já, svo náttúrulega búið að, hérna, aðeins herða ólina á ýmsum sviðum og þá svona reksturinn léttari. Og vinnurðu mikið í þessu sjálfur? Sko, ég minkaði raunni undan frá nál, sko. Það hérna, eftir að fóru pólitíkan á sín tíma, þurfti náttúrulega að koma dálítið út úr þessu, að dálítið stóran hluta, samt alltaf inn í reksturinn um öllu hlýku, sko. Já. En kannski þessi daglegu störf að ég sé bakvið borða að selja, þendu að finna mikið fækandi, sko. En það samt til að það skemmtilegast að við þetta ennþó þegar maður dettur bakvið búa bara mann hvað þetta var raunni gaman, sko. Já, að selja. Að selja. Sjónlista fólk. Já. Já. En þetta er bara breytti tímar, þetta voru bara stór rekstur og mörg að hyggja og svo þarf að sinna áhugamálunum og fjölskyldunni og ferðalögunum og þetta er bara flókið líf, sko. En sko, sumir hafa nú svona pínulítið hopn í síðu þessara búða, kallar þetta lundabúðir. Sko, ég segi það í rauninni bara með stolti, sko, að þetta konsept lundabúð er eiginlega frá mér komið því að ég opnaði mína fyrstu búð þarna fyrir sunnan, hvað 99-2000, mér ekki alveg klár hvort árið það var, að það voru bara ullarbúðir í Reykjavík, það sem var 80-90% af því sem var. Já, peysur og ullarverur annað. Og ég tek svona, og þá eru henni tiltölulega fáir birgjar sem eru að setja vörur inn í þessar verslanir. Ég byrja sjálfur að flytta inn mjög fljótlega og læt gera fyrir mig minjagripi og nýti þetta sem er til inn og býr svona eða bara til svona best of inn í þessar búðir hjá mér. Já. Og þetta var það sem var eiginlega bara að sprengja á sínu tíma. Og það er þetta konsept sem að búa til með öllu þessar lunda rusli sem við vilja kalla það. Já. En þetta er náttúrulega bara vara sem gengur kaupum og sölum og hérna er ekkit síðri eða hérna, verri heldur en aðra viður sem mennir að kaupa og selja. Þannig að þetta var bara eitthvað sem hitti í markanum sinni tíma. Maður sat svona tiltölu einn af þessu konsepti sem maður segir fyrstu árin. Og svo þegar í rauninni svona tveimur, þreimur árum sko, fyrir hrund, 2005-2006, þá byrja svona menn að kveikja á því að þetta sé hluturinn sem er að virka. Sko. Já. Og þá kemur náttúrulega öll slóðin bara í halar og þetta er náttúrulega bara einhver hringur sem alltaf er eins. Sko. Já. En maður veit það sko að bara kynjum sínum við ferðamenn sem hingað koma að þeir eru opaslega hrifnir af lunda, fuglinum lunda. Já, þannig að það er kannski ekki má vona sér til lundabúð. Nei, ég er með þetta, þú kaupir trekrósa í Hollandi og til í London, sko, já. Þetta er veist, hvert landhefur sín einkenni. Já. Hvað læturðu sko, hvar kaupirðu? Þú talar að það verið fáið byrgjar. Mm. Ég veit að þú hefur sko nýtt þér Kína. Já, ég fer til Kína. Fer til Kína einu sinni tvisvar ári. Já. Þar erum við fyrst að framleiða bara minjagripina. Við komum ekki nálægt neinu hérna, við erum ekki að flytta út ull til að láta brjóna eða neitt slíkt. Hérna, þetta er bara þessum almennu minjagripum sem eru framleiðir í Kína fyrir alla heimsbyggðinu í rauninni. Þú veist, það er ekkert nýtt þar sem við erum að láta að gera. Eru það svona lyklakippur? Lyklakippur og hérna, já, bara allt þetta smárus sem eru að... Smárus? Já, þú veist, eins og maður orða er þetta, sko. Já. Svo fyrir mikið til Nepal, er að láta... Nepal? Já, og fyrir hérna, er að láta að prjóna fyrir mig þar. Ég raunin ekkert í stílu við þetta íslenska, heldur bara ullaveru, almennu ullaveru. Já. Og fyrir þangaði eins og ári líka. Já, til Nepal. Það er gaman þar, sko. Að láta... Já, hvernig, ég meina, nú vitum við náttúrulega tenginguna, en hvernig er Nepal? Hvað gera þeir? Eru þeir þróaðir í þessu eða? Þeir eru náttúrulega þróaðir í handverki, það er náttúrulega bara gríðarlega fátækt líka. Og það sem er, hérna, drómið þarna fyrst var eiginlega bara forvitni, sko. Ég hafði verið að handla með eins og verið á sín tíma gegnum Birgja hérna heima. Og hérna, þótti hún svona dýr og annað, hafði svo hérna bara samband við mann út í Nepal, sem ég, hérna, vissi hvorki tanginni tettur á þá. Fór bara út, var á sýningu til Kína, flýguði til Nepal, hérna. Það var nú reyndar einhver smá spotti, þetta var nú eitthvað 4-5 tíma flug. Og komst bara í góð samband þar og við erum sem steljum búin að gera ofnilega mikið fyrir þann mann. Hann
gat bætt við svo konum og við gátum búið til aukna atvinnu og þetta svona Það var svona pínum fallegt verkefnir sem við erum að vinna þar. Já, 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 þannig að þetta þú átt orðið vinið þann úti og... Já, vinið þann úti og hérna, svo eru alltaf samt einhverjum smá öðrum. Náttúrulega ég allt í rústaðnir sem aður segir, hérna, bæði eftir járnskjaldanum, bara alveg fátækt. Já. Og þarna setjum við einhverja peninga út á hverju ári til að, svona alltaf leggja okkar af mörkun til að gera eitthvað já. Gott. Já, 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 þannig, já, já, já. Það mjög gaman sko. Þetta merkilegt. Já, þetta drágjalt sko. En hvernig byrjar þetta saman? Ertu, fórstu sko í skóla, verslunarskóla eða þessáttar eitthvað? Nei sko, minn fyrirlega byrjarði þessu að er eiginlega bara þessi litla saga. Ég var á hérna, ætlaði upp að vera lögfræðingur og hérna, það 92 var á sjó. Þú hefur varðið djöld grimmur í því. Nei, ég er nefnilega verið það sem eiginlega fældi mig mest frá því á sinn tíma. Ég sá fyrir mig að ég þyrfti að verið skýrt og með bindi alla daga og þetta var bara eitthvað sem ég... Já, þú bara óttaðist. Nei, ekki óttaðist, þetta var ekki ég, sko. Nei. Ég las þeirnindar hérna lögfræði heila vetur sem fyrir fyrsta árið og hérna ætlaði sko ekkert að falla á fyrsta árinu svo var mjög hátt brottfall á Já. Fyrsta árinu, þannig að ég las bara lás allt námsefni, heila vetur og ætlaði svo að fara í skólan haustið en ákvað að ná mér í hérna smá svona ferðarreynslu og fór til Suður-Ameríku í smá ferðarlega ætlaði að vera 6 vikur en endaði 6 mánuði þannig að því ég kem heim með jólin þá var náttúrulega einu önnum farin og verðinni er það eiginlega best ákvörðin sem ég tekið Já. Og þar kynntist maður kannski svona lífinu öðruvísi minkaði manni hrokinn og fordómanir og allt þetta sem maður hafði sem ungu maður Já. Og sá maður bara örbreiðina og vesaldina og hérna, ríkidæmi og gríðarlega fátækt og Já. Þetta líklega kendi manni hérna margt, nota mann mikið sko. Hugsarðu mikið svoleiðis? Ég geri það neitt sko. Og hérna og er þú veist ég flokka með sem hægri mann en þú veist ég get verið alveg óbáslega mikið til vinstru og ég með en ég minns bara allt svona sem er svona, ja, telst eiginlega bara svona eðlilegt, Já. Sem er í öllum stefnum hjá öllum stjórnmálflokkum. Já. Og þetta er eiginlega bara svo búðina sem sett upp á svona tíma. Maður þarf eiginlega að taka bara svona best of. Þannig að þú ert bara, þú ert svona hálfgerður kratívar. Ég myndi aldrei ganga að stuða þessi kratí, sko. Það bara aldrei, sko. Og hérna, ég myndi frekar flokka mig sem frjálslyndan hægrimann. Frjálslyndan hægrimann? Já. Ég var að tala pólitík. Ég geti gert það. Já, pínu lítið forvitnast það. Þú varst í bæjarstjórn á sko síðasta kjörtímabili. Já. Og af hverju hélst ekki áfram? Ég hafði ofboðslega gaman að þessu, en þetta var mér alveg ofboðslega dýrt. Og hérna, það er kannski það sem vantastundum inn í umræðina. Þetta er náttúrulega eitt sko vanþakklátt starf sem er geta ynd af hendi, hvort sem í sveitarstjórnarmálum eða Alþingi. Þetta er almennt mjög illa launað. Já. Og ef þú ætlar að fara eins og þetta er bæður svona þú þarft 60-70% af þínum tíma til að vera inn í öllum málum og fylgja þeim eftir og hérna og tekur bara óhemjuvinn og fyrir þetta ertu að þiggja tiltölulega litla peninga sko. Já. Og hérna ætti þetta að vera fullt starf? Þetta er í borg, er Reykjavík fullt starf? Reykjavík, ég ætla sé alveg stort, sko. Löngu kominn sko tíma og það allavega ákvarði einhver ákvörðin svona starfs hlutfall Já. Og bæta þá ákvörðin verkum á bæjarfulltrúa. Bæta til að gera á virkari, við þekkjum alveg söguna og getum með rauninni bara fylst með svona sjáum sem að þingmenn hjá okkur. Sumir bæjarfulltrúar eru ekki virkir, þú veist, eða þannig séð. Við þingmenn, við vitum ekki hvað það er að gera, sko. Við skoðum ferilinn hjá þeim í gegnum síðustu 3-4 ár og þeir skilja ekkert eftir sig. Ég segi allir sem fara í pólitík eiga náttúrulega að skilja eitthvað eftir sig. Það sem er að það er raunin að taka þessi 4 ára eða hvernig sem það er, þú veist, hann gerði þetta og koma þessu. Mm-hmm. Þannig finnst mér að pólitíkinni að virka. Mm-hmm. En fannst þér þú kannski ekki þá ná árangri sem þú ætlaðir? Jó, ég er nefnilega einmitt, hérna, ég held að þessi bæðurstór sem við höfum á síðasta kjörtímabili hafði verið, var mín áliti, ég var náttúrulega í þessa hringu, virkilega góð bæðurstór. Mm-hmm. Þarna voru allir sem unnu saman, það var lítil svona litlar deilur milli þó að menn hafi svo sem verið að takast á einhver málefni. En við unnum allir rosalega vel sama hvar í flokkið voru. Og það er raun ekki fyrir en hálfu ári fyrir kosningar.
þegar þessi kostningar skjálfti byrjar sko. Já. Og kostningar skjálfti neila undantekningar laust hjá þeim sem að halda áfram pólitík. Já, já. Og við vorum á því til dæmis og ég og Hallabjörg. Við vorum bara á því bara hérna eftir fyrstu vikunar hjá okkur í pólitík. Við höfum 4 ár til að gera þessa hluti og hinna og hvað sem við vil gera. Og við ætlum ekkert áfram. Já, þannig já. Þú vinnur og þannig að pólitíkinn að raun að vinna. Já. Þú hefur 4 ár, þú ert kjörin til 4 ára. Já. Og þá átt að nýta þau. Og þú átt ekki að hika við neitt, þú átt bara að fara í hlutina, þú átt að gera þau. Alveg sama hvernig hérna, hvort þið sé fagnað með blöðrum og kampæni eða hvort það sé hérna hrópað út á gött. En þú tekur bara ákvarðina, þú ert bara fylginn sjálfur. Og hefur ekkert með þína eigin samvinnsku til að fylgja. En þar maður eitthvað skipt skoðun gagnvart sjálfum sér, ég meina þú hafði kannski hefðir einhverja skoðun á málum, þurftur þá kannski að fara að hugsa öðruvísi, hugsa meira sko, fjærðir? Nei, ég vil náttúrulega allir hugsa eins og ég, sko. Meina, sjálfsögur þar maður hérna, ég var nú ekkert mikið fyrir það að gefa mig, þetta var einhver málefnin sem voru mér eitthvað kær, sko. Þannig, hérna, samkonas atrið. Þú varst nú helvíti sko aktífur að mörgu leiti, þú lést heyra vel í þér og þú lést hafa eftir þér ýmsa hluti sem kom illa við fólk og vel fyrir brjóstið á fólki. Þessar stundu þarf bara umræðan að vera svoleiðis. Já. Þannig að hérna, oft þessi almenna umræða, það rífst enginn neitt og þetta sé bara svona og það engin gagnrýni, það ekki neitt. Gagnrýni getur verið góð, getur verið slæm, en ég held að öll gagnrýni kannski kveikja fólki að það fer kannski að hugsa hlutin öðru í sig. Það kannski annað flötur á þessu. Mm-hmm. Og þá bara spurning hvernig menn kominni frá sig. Ég gat verið mjög grófur og hérna... Látið heyrið þig. Látið mér heyrið og já. Mér svo sem alveg sama hvernig fólk dæmið það sko. Já, þeir eru sama já, það. Já, algjörlega. Af því að þér finnst þú verið að gera það rétt og hugsa rétt. Ég fylgi bara mínu samfæringu. Já. Og ef fólk ekkert sammál með, þá það bara eitt, og ég virði allar skoðanir fólks. Já. Það getur allt hvað skoðanir sem eru um allar hluti, hvort sem mér eða einhverjum málum. En þú varst með sérstakann flokk, þú stofnaði sérstakann útbrot. Já, ég var útbrot úr hérna sjálfstæðarflokknum, þú voru hérna nokkur frjálslyndir hægri menn, eins og maður segir, sem hérna undum ekki þessum niðurstöðum sem við fengum á sinn tíma, þannig að hérna, og stóðum okkur bara vel, klöðum hennar flokk sem við þóttum frekar spiltur á sínu tíma og hérna og þarna kom nýtt aflinn inn í pólitíkina og mikið nýju fólki. Já. Fengur hreina meiri hluta ellistinn og ég held þetta bara verið mjög farsælt. Mm-hmm. Mm-hmm. En núna? Nú að fara að kjósa? Nú að fara að kjósa. Hvað ertu núna, góðurinn? Ég heimilslaus. Þú ert heimilslaus? Já, ég heimilslaus. En sko, ekki eitthvað til sem heitir Viðreisn? Jú, það eitthvað til sem heitir Viðreisn. Það gamalt og gott orð. Já. Ég hef byrjuð hreyfina Viðreist og hérna, svona fyrir hvað þið standa og er opin flokkur og en þá í mótun. Ætlar í framboð? Nei, ég hef engan tíma svoleiðis. Hefurðu verið beðin það? Ég, ekki ennþó. Ætlar að svara, ætlar að svara svo pólitík? Nei, alls ekki. Ekki ennþó. Ekki ennþó. Ég reyndar svaraði bara þannig strax, ég fer ekki fram. Á, þú gerir það. Valkostur. Er það þá bara ákveðið? Já, ég fekk hvergi fram. Mundi ég langa á þing? Nei, alls ekki. Já, þig langar ekki? Nei, ekki þarna, ég, hérna, það heilla mig ekki lengur, sko. Það er, hérna... Sástu það fyrir þið þegar varst yngri? Nei, ég raunni aldrei, sko. Mér er oft langað, reyndar, sum kjörtheimilega hef ég hugsað, þú veist, mikið verður nú gaman að standa þarna upp og láta á að heyra það, sko. Við stundum þeim fyrir að vanti svona kjarnirta íslensku inn á þing. Mm-hmm. Og, hérna... Ég held að væri bara, ég væri hún heyrnarlaus eftir nokkrar eða það hafa búið að berja svo til bjöllinu fyrir aftan mér, sko. Það er nú til tæki til að stoppa það. Já, já. Já, en þú hugsar þetta samt, þessi málefni? Já, ég er náttúrulega, ég er mjög pólitískur í mörgu. Mm. Og hérna, þú kannski myndi ég helst þá að segja, sko, þverpólitískur. Já. Það er alveg sama mérst, og það er kannski það sem við lærðum inn í bæðustjórnin að þessar stefnur allar, sko, hægri, vinstri, miðja, bla, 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 hvernig sem þetta er. Þetta áhverju ekki við, sko. Þá að horfa á málefnið og þá skiptir engu máli hvaðan góðu hlutinu koma. Nei, og það virðist ekki vera á þinginu, sýnismenni. Nei, það virðist verið henni bara vera hvergi, sko. Þess vegna er alltaf þessi tómur leiðindi, sko. Þetta gerðist reyndar stundum eins og hjá okkur. Að hlutinu þurfti kannski að fara á hvernig farveg, sko. Það er það sá svona litlum fræjum inn í umræðina. Svo þurfti þetta kannski að koma fram
hjá réttum aðala þannig að þetta fer í gegn og skil hvað að fara. Já, já, ég skil hvað þú herra. Það ekki sama hver fara hugmyndina. Nei, nefnilega þessi sko fáránlegi segi sko pólitíski metnaður að þurfa hérna þú veist veifa öllu sem hún gerir og ég gerir þetta, ég gerir hitt og þess að gera ekki neitt sko. Þetta á ekki að vera svoleiðis. Nei. Fjölskylda þín? Já. Hvað áttu börnum? Herri, ég á þrjú börn. Áttu konu? Nei, ekki eins og er. Nei, menn þú áttir einhvern tíma þrjú börn með konu? Já, jú, jú, með sömu konunni. Já. Með sömu konunni. Já. Þannig hérna... Hvað eru þau gömul? Herri, yngsta mín er stúlka, Sjöfnitrún, hún er 10 ára. 10 ára? Já, 10 ára, það er yngsta mitt í dag. Já, já. Svo hérna... Erum með 16 ára strák, Guðmund. Já. Og svo eina 18 ára Blómarós. Já, já, já. Gengur þetta vel? Já, þetta bara gengur rosalega vel, sko. Já. Falleg börn? Já, glæsileg börn. Já. Gerast ekkert mikið glæsilegri. Sjálfsög ekki. Já. Það er oft gott að það er gott að vera glaðið með sitt. Já, ég var alltaf að vera það, sko. Já. Það er hérna bara verið sáttur í því að gera. Já, en hefur, sko, hvernig með sko annað sem hún gerir, önnur svona áhugamál og slíkt, hvaða áhugamál hefur þú? Ég náttúrulega gaman að veiði. Já. Ég mikið náttúrubad, sko. Já. Gaman að vera úti. Já, mér finnst sérstaklega með veiðina þar sem ég þarf ekkert meira, sko. Það bara rennandi vatn, náttúra, saman hvernig veðri Mm-hmm. Eitthvað líf undir vatninu og ég bara góður, sko. Ferðu mikið í veiði? Já, ég held ég, eða kannski ómikið stundum. Ferðu héðan á, slóð þeir hérna fyrir norðan eða sækir veiði ár út um allt land? Ég reyndi að sæki út um allt land en held mig frekar á Norðurlandinu og þannig stærri og fallegri fiskur. Já. Og svo eitthvað hreindirinn og ég í gæsinni og... Og rjúpa? Já, rjúpan hefur verið svona setja á hakanum mynda á fyrir nári. Ég, hérna, ég er ekki tólaðið hrifina sem matfugli, sko. Já. Og bara veiði ekki það sem ég borði ekki, sko. Nei, það er ekki ástæð til þess. En þú hefur skuldið hreindir? Já, nokkur. Hvernig var það þegar þú skust fyrsta hreindir? Mikið hjársláttur og gríðalegt erfiði, sko. Já. Við lentum í hérna, pínu hérna vesinni, við vorum búin að elta hjörð upp á Búlandsdal. Endum þar í 900 metra hæð og skutum svo tvö dýr. Annan 120 kg tarf og annan 114 sem er telst verulega stórt. Og gönguleiði niður í bíl aftur voru 22 km í loftlínu. Og þetta var eiginlega svona... Með tvö hreindýr? Með tvö hreindýr og þetta tók okkur sko sólarhring. Í göngu ég hef aldrei verið, ég þreyttur á ævinni sko. Var þetta þess verið? Það var gaman, sko algjörlega. Svona vil ég hafa svona veiðar. Já. Það er að hafa fyrir þessu. Já. Hvernig stöndum okkur í móttöku allar þessara ferðamanna sem að koma? Eins og hefur náttúrulega fjölgað í ekki síður hér heldur en annars staðar en þó meira á suðurhlutanum. Sko, Suðurlandið náttúrulega búið að gera virkilega góða hluti og ég raunin búið að fylgja sko mikil uppbygging, bæði þjónustu og gisting og öðru. Og þeir ná vel að annað þessu sem að koma. Við erum ekki nógu góð því hérna við norðan. Nei. Hérna er, og það verður bara að segjast að hér er hérna, og mun verða myndi að halda ákveðlega takmörku þjónusta, ferðarþjónusta. Við höfum þessa tíma frá apríl, maí og fram á haustið og svo koðnar það niður. Og þetta kemur ekki til með að breytast. Ekki? Ég hef ekki trúið, það er einlega raunin alveg sama hvað við hugsum hvort að hér byrja beint flug og eitthvað, að við svolítið að hjálpa það. En sem þessi áningastafinu svo Reykjavík sem allt árið, sko. Ég hef ekki trúið við nóðum því nei, miður, sko. Nei. Hlíðarfjall í einkarekstur, það komum daginn. Ég held að það sé bara mjög jákvætt, sko. Já. Og hérna, það er, kannski þess að tala mest fyrir þessu, er kannski búin að sjá samanburðin á erlendu og skíðarsvæðum. Það sem þjónustist því er svo miklu, miklu meira heldur en að bjóða hérna. Já. Og það er kannski það sem svona þessi einkageri myndi kannski sinna betur heldur en já. Þetta opinbera það sem enn vilja kannski ekki endilega vera taka áhættu með sitt fé hjá bæðifélun í einhver svona verkefni. Mm-hmm. En þetta er náttúrulega sem einkaðlar eru tilbúin að taka sjensinn með. Er bæjarfélagið, sko, ef við tölum bara Akureyri eða sveitarstjórnir, eru þær nógu drífandi að djarfar í því að reyna að byggja upp? Nei, það er kannski, þetta er kannski mjög sem þetta er sveitarfélagið, náttúrulega stöndum frekar höllum fæti hérna.
að við erum með tap á aðhluta bæðirins ár eftir ár sko. Og það hallar endalaust á okkur í samskiptu við ríkið í mörgum verkefnum og í staðið þegar við séum alltaf að reyna að semja við ríkið með einhverja leiðréttingu og við náttúrulega bara skila þessu öllu saman að skila öldrunmálum, málum fallara og allt sem er unni snýra ríkinu segir bara ríkið eða bara eiga þá er unni getur við fara að snúa okkur meira að uppbyggingu því að við borgum fleiri hundra milljónir með þessum málumflokkum á ári Já. Og þá getur við fara svona kannski í þessu uppbyggingaverkefni þú veist þér að verða hversu mörg ár sem við ætlum að gera þetta nýja miðbæ göngugatan, það ekki búið að gera neitt fyrir þetta í 10-15 ár sko. Já, já. Og þetta orðin bara þessi heimilisblinda, húsblinda hjá okkur að það fullt af hlutum sem eru alveg í kalda koli eða en það gerir ekki neitt í því Nei, af því að menn eru hættir að sjá það Já, verða bara samdöðna sínu umhverfi, þú veist, ég ekki þar undanskilin, sko. Þú veist, það svona hátt gras í garðinu hjá mér og hérna, maður bara veifa kindunum sem eftir að koma þarna beitt, sko. Það var alltaf svo vel snýrtir að við erum amma bjögur þarna. Það var alltaf já, svo fín. Já, ég þarf að bæta fyrir þetta. Já, þetta já ég meðan þú kannski segir. Hefur ekki mikinn tíma, Jú, svo ætlar að slá og þá er rigning. Ég hef alveg tími þetta. Er það? Já, Sigurður Guðmundsson, Siggi Gúm, eins og stundum kallaður, kæra þakki fyrir spjalli. Ég ætla nú að smella hérna mynd af þér. Fá eitthvað út úr því hér. Já, já, þú kemur við út. Takk fyrir það. Takk fyrir spjalli. Takk.